Good news muna tayo, mga kasangkayan. This is really good news for Catbaloganon and for Samariños. Palupad anay kita. Wow. Para mas makita naton kun ano iton mga nananabo na, no? Ha Catbalogan City or dinhi ha Samar. So, pinaagi hini iton aton pagpalupad han drone. Yon. Clear shot, no? Nga diin tikang ha kaigmawan, tikang siring pa, tikang ha kalangitan, makikita naton iton area. Labis na iton Barangay Mercedes nga dapit, no? Ha syudad han Catbalogan, kun diin gindudumara iton or ongoing iton reclamation or expansion iton aton syudad. Mga friends, ano, aton kikita naton adto, yung ano, yung area na yon. Tan-awon naton kun ano may-ada kasi may bag-o nga reclamation project, ano, Catbalogan, didi. Kuan didto, adto na naton didto video. Luyo nito nga iglesia, Cristo nga simbahan, no? Barangay Mercedes. May-ada gihapon reclamation project po nga nananabo, ongoing po, no, mga sangkay. Kitaon ta, kitaon ta. Yo. Yan. Ay na kita. Control naton didto na. Yan, shout out kan Kap Jackie Maribuhok. An aton pilot. Yan, pilot naton yana. Harayo na kasi an drone ha amon kinamutangan, kaya diri ko na masyado namomonitor kon hain na dapit an drone, no, an shot talaga. Pero an akon bugto nga hi Kap Jackie, Kapitan Jackie, kitang-kita niya kay may-ada hiya monitor. Aw, may green nga backhoe. Aw, ito nagbibirik-birik. So, adto kita didto nga, ano to, green, tuman. Oo. Yan, yan, so. Ngadi kita to didto may Mercedes, Toy. Ha? Ngadi may Mercedes. Ito nga, ate ko. Andidi na, oh, may iglesia di man, oh, andidi, oh. Ang bag-o nga tinatambak. Andidi na may, oh, iluyo nga iglesia man ito, da. Iluyo nga iglesia? Oo. Malimot kita. Ano kami diri? Long. Kay ano? Hain na banda, hain ka na banda? Dito nga nabibirik. Ha? Ini nga. Dili gad, ngadto ba didto? Toy. Ngadi ba didi, may tuman, may iglesia didi. Oh, didi, oh. Ini nga bag-o yana. Asya na ito, didi kita ini nga natapong nga truck. Yan. Paigbawa. Aw, nakalatapo ka na ito iya. Atras na la ako. Di, abante ngadto. Tuman ito nga mga bablay. O, ito nga mga bablay didto. Yan, o. Ito, maabot na balay. Harani ka na? Kalaksi, ano? Didto mga bablay ba? Tuman? Toy. Ito nga balay? Oo. Oo. So, mga kasangkayan, mga kachat ngan mga kabugtoan dinhi ha Samar, amo ini iton bag-o nga development nga aton napapansin didi ha Catbalogan City. May luyo ining Iglesia ni Cristo nga simbahan. Ini dida, ano, makikita naton mga kabablayan. An didi nga dapit, kun makikita naton mga kasangkayan, it dida, ito, ina. Dagat talaga dida nga, very obvious naman, di ba? As in, waray it dida, an una, yana, o, tungod han reclamation, pwede na ngay-an maagian han sarakyan, four wheels, di ba? Grabe, no? Magiging, akon pagkita ini, magiging bypass road ini an dating para adton mga gusto umiwas han traffic. Labi na it Catbalogan, baga congested na. Iton mga sarakyan, nagtitikadamo ngan iton Maharlika Highway, an Mercedes nga kuan, area. Inin pirmi na traffic, no? So, labi na kon may mga rehabilitation nga nananabo. So, ini yana, dako nga bagay kay usa ini nga option para hadton mga going to airport, no, from downtown to airport. Adi na banda ini nga, ini nga bag-o na yana nga reclamation project. Ngan imagine ko la, dida nga area na ini nga bukid, siguro in the future, bangin magkamay-ada la ini mga kasangkayan hin mga structures dida, no, building, hotels, kas kaupay nga view, baga-baga ka la adto ha Tagaytay. Tas kitang-kita mo an dagat. So, diri ito imposible, no? Umabot iton panahon na, ano, sa aton ak nakikita hit Catbalogan, labis na ini nga area. Ay, an didi nga left side, going to airport po yan. So, instead nga maagi ka it Mercedes, di ba? Didto may Mercedes nga area, pirmi nag-agian niya na, yana, no? May naka-Maharlika Highway. Diri na, pwede na dinhi nga dapit, no? So man, airport po yan, no? Didi nga dapit, airport ito nga left. Ito nga medyo harayo nga island. Yan po ang Buri Island. Yan po ang airport. So, ini, oh, kita mo, structure, oh, kaluluag na. Grabe dinhi, ano, inin siguro bangin in the future, butang dinhi mga gasoline station, or possible, inisip ko ngani, pwede na siguro balhinon na an BFAR, kay harani ha dagat, an opisina, bagan sugad ba ito? Siguro mga government offices. So, sugad na ito, mga kasangkayan, kaupay, no? Iton mga bag-o nga development nga Catbalogan. So, yana, ano, tibalik na kita ngadi hiton aton sinasakyan, kung makikita niyo, so tiny. It's a motor bangka nga amon ginsakyan. So, pumara gud la kami, no, para la makita ini, diri ini nga, kana, para makita la ini nga bag-o nga structures, ano. Shoutout anay hiton aton talahuron nga gobernador, Governor Sharee Ann Tan, Vice Governor Arnold Tan, no? An aton mga congressman, no? Congressman Jimboy Tan, ngan Congressman Michael Tan. Ngan of course, hiton aton mga city officials sa pangunguna ni City Mayor Dexter Uy. Thank you, mga Samareños. Thank you, Catbalogan. Bye-bye. Happy Sabado. It's